Jinoe ulôn kheun Indra Budiman, nibak malam nyan po bantai Saudi, neuéh pih teungeut laju bak tilam. Na kheueh sijeuem klam Tuhan teukeudi. Leumah rahsia po bantai seudang, nanyum sang bintang ka rhot u bumi, rhot dalam paleuet Indra Budiman. Galak hana ban po bantai Saudi. Di rakan laén tahe dum mandang, jikalon bintang bak Raja Dauli, hingga neugisa Indra Budiman, seureuta bintang lam paleuet jari. Ban teungoh neuwoe jaga lé yoh nyan, teuringat rijang rahsia mimpi. Yoh nyan meulaphon ulée ka mumang, peu kheueh makna nyan hareutoe takbi. Peu kheueh hareutoe lôn lumpoe bintang, rhot dalam tangan Tuhan ku neubri, teutab keususah Indra Budiman, beungoh lé yoh nyan ka suboh hari. Hingga beudôh lé bandum seumbahyang, Indra Budiman meunan cit lagi. Cut Laila Cani jak pasoe idang, jibeuôt yoh nyan keu bantai Saudi. Peu kheueh hareutoe lôn lumpoe bintang, makheun cut abang bék jula lawi, eungkot di laôt meukawan-kawan, cut bang neumakan ngon sira campli. Tabeue ngon masen bék cut lem peutrang, meuphét ngon reuhang masam ngon basi. Maklum cut bang droe ulôn nyoe dagang, rukon makanan hana lôn tukri. Meukru seumangat adoe jeureulang, bék takheun meunan wahé putroe ti, wahé putroe ti. Lôn meunit imbon jatoh di manyang, sidub nan keusang até lôn leupi. Hingga óh lheueh bu Indra Budiman pinah hidangan cut Laila Cani, jibeuet ngon ranub di dalam puan, duek meuhadapan meupeugah caki. Hingga óh lheueh bu Indra Budiman. Hai adék badan cut Laila Cani, idhin hai adék siat lôn riwang, saweue mak badan seureuta abi. Óh ban jideungoe meunan neukheun ban, jimoe lé yoh nyan cut Laila Cani, sabab lam até cinta meulabang, nanyum bék leukang ngon amphon Dauli. Gét that jigaséh deungon jisayang akan cut abang lé Laila Cani. Jiingat beujeuet keu judo badan, jinak tueng gobnyan akan suami. Teuma uroe nyoe geunak jak riwang. Rasa sangkarang di Laila Cani, seureuta jikheun meunoe bak macam. Seureuta jikheun meunoe ban macam. Amphon jeureulang payong neugri. Meunyoe ka neuwoe Dauli Solotan, takue neureumpang nyoe Laila Cani. Meunyoe ka maté sinoe lôn tuan, barô cut abang, barô cut abang jeuet neupeureugi. Keupeue tinggai lôn sidroe meulang-lang, di cut bang seunang laén meucari. Meugoh meunikah deungon lôn tuan, bék dilée riwang hai amphon Dauli. Teuma neuseuôt Indra Budiman. Hanjeuet, hana jeuet meunan wahé putroe ti, bah ulôn woe dilée ubak mak badan. Ulôn jak peutrang keuhai buet ini. Meunan meuka lheueh idhin dua ureuëng nyan, keunoe lôn riwang hana treb lawi. Óh lheueh neukheun nyan Indra Budiman neujak lé yoh nyan bak Teungku Syekh Ki. Óh troh bak gurée sujut lé yoh nyan, Indra Budiman meunoe neukheun kri, idhin hai gurée ulôn jak riwang, saweue mak badan seureuta abi. Meunyoe ka tawoe, eu muda seudang, bék treb that riwang keunoe keumbali. Si Laila Cani umu ka seudang, keu gata intan hajat ulôn bri. Ngon insya Allah neuseuôt yoh nyan, Indra Budiman yoh nyan peureugi. Neupeurab laju keudeh bak rakan, jak mumat tangan Hasan Basri. Hingga ka neuwoe Indra Budiman, tinggai disinan cut Laila Cani. Ie mata jiro, uroe ngon malam, ingat idaman leupah peureugi. Até jitunoe meujampu bimbang, miseue geulombang riyeuk di pasi. Meunan cit bagoe Indra Budiman, até di dalam bagoe geukiki. Ingat keu lumpoe rahsia beuklam. Bukon geusayang keu Laila Cani. Dua ureuëng nyan dalam sosahan, tapi han saban ngon Laila Cani. Di inong cinta keupada agam, Indra Budiman ingat keu mimpi. Bah teuduek haba dalam sosahan, Indra Budiman teungoh peureugi. Hingga padub treb lam peurjalanan, sampoe lé yoh nyan uleuen meuligi. Uleuen meuligi. Óh ban jikalon lé ureuëng dalam, Indra Budiman hana jitukri, jisangka pané jamé ban datang. Jikalon ruman pih that ah goh ri. Ka tahe keudroe dumna pahlawan, jituri cit tan nyan aneuëk Dauli. Sabab padum treb tan lé jipandang. Lawét meudagang leumpah meungaji. Bak gaki rion sampoe lé keunan, Indra Budiman geu-eu lé Umi. Taék beubagaih wahé buleuen trang, ka troh tariwang eu bintang pari. Teuma neuék lé Indra Budiman, neupeurab yoh nyan sujut bak Umi. Óh lheueh bak ibu bak ayah lheueh nyan, Indra Budiman sujut bak gaki. Di Indra Bungsu laju neukheun ban, "Eu aneuk badan bée raya bagi. Peurab lé adoe Indra Budiman, ubak cut abang horeumat jibri. Seulaweuet jak beuet Indra Budiman, adoe ka na nam Tuhan ku neubri. Limong droe inong, dua droe agam, tujoh bilangan Budiman Sari." Hingga piôh lé Indra Budiman, óh lheueh nibak nyan jibeuet khanduri. Óh lheueh pajoh bu laju ka malam, geujak éh yoh nyan Po Bintang Pari. Deungon keundak Po nibak malam nyan, leumah burohan Tuhan ku neubri. Leumah rahsia Indra Budiman, nayom neujalan bak saboh neugri. Nanggroe pih luwah lagi ngon aman, nama nanggroe nyan Anta Beurahi. Óh ban sarit troh ubak nanggroe nyan, neukalon kulam jroh that han sakri. Bak meulu sibak binéh kulam nyan, cabeueng jirindang kanan ngon kiri. Bungöng jitujoh saboh nyang keumang. Meubée meudram-dram teuka Beurahi. Galak that até Indra Budiman keu bungöng keumang rindu han sakri. Neupot lé laju neumat bak tangan. Neucom lé yoh nyan deungon Beurahi. Teungoh neucom-com si bungöng keumang, jaga lé yoh nyan Po Bantai Saudi. Óh ban teukeujot Indra Budiman, bungöng pih ka tan neueu bak jari, susah lam até, sawe pikeran. Peu kheueh makna nyan Tuhan ku neubri. Masa uroe jih lôn lumpoe bintang, ka rhot lam tangan di langét tinggi, nibak malam nyoe ka bungöng keumang, pakon kheueh meunan, eu ya Ilahi. Teutab keuh neumo Indra Budiman, até han seunang tan meupeue takbi. Ka neumeulakée laju bak Tuhan, ie mata sajan ka basah pipi. O ya Tuhanku Khaliqul Alam, Tuhan ya Rahman nyang troh keu takwi. Makna rahsia beunyata rijang keu ulôn tuan laju beuneubri. Teungoh neulakée Indra Budiman, beungoh lé yoh nyan ka suboh hari, neutreun lé u yup tueng ié seumbahyang, óh lheueh nibak nyan neukheun usalli. Óh lheueh seumbahyang Indra Budiman, neuéh lom sinan Bantai Johari. Ie mata ilée sabe meudram-dram. Até di dalam lia ban campli. Teutab keuh susah Indra Budiman, beudôh deundayang jibeuet khanduri. Óh lheueh jipeuduek idang disinan, deundayang yoh nyan jitreun keumbali. Teutab bak neuéh Indra Budiman, akan hidangan tan neupaduli. Na kheueh sikeujab dudoe nibak nyan, riwang deundayang keunan keumbali. Dikalon lé bu mantong disinan, hana neumakan amphon Syahdoli. Yoh nyan jitreun lé di po deundayang, jak peugah rijang keudeh bak umi. Wahé po cut droe po amphon laman, Indra Budiman badan sang seu-i. Dalam tika éh lôn kalon sinan, meubu lam hidang tan neupaduli. Peurmaisuri deungoe nyan meunan macam, neuék lé yoh nyan Nurul Hayati. Óh troh bak aneuk Indra Budiman, neupeurab keunan Po Bantai Saudi. Putroe neutanyong teuma lé yoh nyan, "Eu aneuk badan, peue na teujadi? Lôn eu ie mata sabe tan pirang, meubu lam hidang pih tan paduli." Kadang na sakét po bungöng peukan, peugah hai intan jinoe bak umi. Teuma neuseuôt Indra Budiman, sakét di lôn tan badan tan seu-i. Lôn trok ie mata sabe beurangjan. Ka keundak Tuhan meunoe teujadi. Teuingat di lôn uroe keudian, amai di lôn tan meububé sawi. Meunyoe ka meunan hai aneuk badan, beudôh hai intan pajoh khanduri. Pajoh hai aneuk meubu sireugam, bék rusak badan sakét teujadi. Teutab neuiem droe Indra Budiman. Ie mata beureulinang hana beureuheunti. Padub goe sabe geupeugoe linang, Indra Budiman tan neupaduli. Nurul Hayati beudôh disinan, peurab lé yoh nyan ubak suami. Di Indra Bungsu mantong tiduran, peurab lé keunan Peureumaisuri. Cupet bak gaki Raja Solotan, teukeujot yoh nyan di Raja Doli. Putroe neupeugah, putroe peugalé ubak janjongan, keuhai Budiman Po Bintang Pari. Wahé tuanku pakri ban macam, Indra Budiman jimoe han sakri. Meubu lam paleuet hana jimakan, ie mata jroh jram hana beureuheunti. Sidubnan umu Indra Budiman, Doli Solotan han neupaduli. Patôt tamita jinoe tunangan supaya seunang Po Bintang Pari. Daléh ban jiwoe nibak meudagang. Patôt taseunang mita esteri. Sara neukheun nyan cut putroe intan, ie mata sajan ka basah pipi. Sayang neuh that-that keu aneuk badan, Indra Budiman bin Po Bintang Pari. Di Indra Bungsu laju neukheun ban, "Bék lé sosahan hai bungong giri. Cit ka awai kon lôn angan-angan, lôn bri tunangan poh bantai Saudi. Aneuëk adoe droe geutanyoe intan, nama putroe nyan Keumala Sari. Patot tabri su jinoe lom kamat. Patot tabri su jinoe lom lamat. Sabat ka riwang bantai Johari. Putôh ngon pakat tanggoh ka meujan, beudôh disinan Nurul Hayati. Peurab bak aneuëk Indra Budiman, jak bri haba nyan até ngak lupi." Nurul Hayati ka troh lé keunan. Indra Budiman neukalon umi, neubeudôh laju nibak tiduran, neusujut yôh nyan laju bak gaki. Óh lheueh nyan marit Indra Budiman neupeugah yôh nyan laju bak umi, "Wahé ibunda poma lôn tuan, izin keulaman jinoe hai umi, lôn tinggai nanggroe lôn jak meudagang, pat na mubayang ulama sufi." Óh ban neudeungoe aneuëk kheun meunan, geumo lé yôh nyan Nurul Hayati. "Meubék hai aneuëk gata beurjalan, lôn bri tunangan hai Bintang Pari. Ka lôn jak mita cut putroe intan ngon aneuëk paman Keumala Sari. Nyan kheueh hai aneuëk bék lé beurjalan, hai ulée balang bék tapeureugi. Buet ka meuteuntée watée ka meujan, bak 26 nyoe buleuen haji. Teuma neuseuôt Indra Budiman, bék peutunangan ulôn hai umi. Bék neujak peutheun nyan aneuëk paman. Lôn meukawen han di lôn hai umi. Meunyoe ulôn tem wahé mak badan, bak gurée laman dilée ka geubri. Ngon Lela Cani aneuëk di gobnyan, wahé mak badan han cit lôn radi. Kareuna teungku ka lheueh geupeutrang, naseb lôn tuan dudoe teujadi." "Óh dudoe teuma raya that-that prang ngon ulôn tuan," kheun Teungku Syeki. "Nyan kheueh hai umi siat lôn jalan jak mita bahan iéleumé sakti." Óh lheueh meututoe Indra Budiman, uroe ka malam alam pih sunyi. Geutreun di Umi Minah disinan, sangat sosahan Nurul Hayati, sabab aneuëk da hajat beujalan, tabri tunangan pih han jiradi. Teutab dipoma dalam sosahan, Indra Budiman jinoe lôn kheun trik. Dum asoe kuta ka habéh pansan, seureuta sajan peureumaisuri. Neugrak teukeudi neubri lé Tuhan nibak malam nyan, kutika sunyi. Siah lam rimba teuka lé keunan, ubak Budiman ka neupeureugi. Meunyan kheueh entu suku Budiman, nama geuh inan Beurama Sakti. Beurama Sakti neukheun lé yoh nyan, "Tangui pakaian hai bantai Saudi." Hingga neubeudôh Indra Budiman neungui pakaian sama seukali. U dalam rimba neuba lé yoh nyan, teumpat di Yaman Beurama Sakti. Hingga lé sampoe samlakoe keunan neukheun lé yoh nyan Beurama Sakti, "Nyang jeuet lôn jak cok gata hai intan, sabab sosahan gata tieb hari, sabab talakée sabe bak Tuhan, ban lumpoe teuh nyan beurijang neubri. Jinoe hai aneuëk, bah lé lôn peutrang, makna lumpoe nyan jinoe tacari. Hareutoe bungong cut putroe intan, manoe bak kulam anta beurahi. Jinoe hai aneuëk, bah lé tajalan, seutôt putroe nyan intan Johari. Cit keu u timu laju tajalan, meurumpok sinan Tuhan kuneubri. Nyumpat malaikat hakumat badan, jampang sosahan hai bantai Saudi. Khasiat malaikat deungoe lôn peutrang, po muda seudang mangat tatukri. Tacok ngon apui tatot keumulian, taasab keunan hai bintang pari. Hase meuligoe asoe di dalam, deungon dendayang sama sikali. Hase ngon kuta deungon pahlawan, cukôp meuriam deungon sakeuti." Hingga óh habéh Beurama peutrang, neujok lé rijang bak bantai Saudi. Neusambot laju Indra Budiman, neukeucup yoh nyan laju bak bibi. Uroe pih beungoh masa nyan ka trang, beudôh beujalan po bantai Saudi. Óh lheueh neuseumah Teungku Beurahman, neubeudôh yoh nyan laju peureugi. Neubloh lam rimba po muda seudang, dumna binatang tan neupaduli. Meukeue u timu laju peuseunang. Patéh wasit nan Beurama Sakti. Bah teuduek haba bantai beujalan, jinoe tariwang dalam meuligi. Óh ban teukeujot uroe ka siang, dumna dendayang tagun khanduri, jipasoe lebu laju lam hidang, jibeuet rijang keu bantai Saudi. Peutamong laju keudeh u dalam, jikalon katan po bintang pari. Jipeuduek idang rijang disinan, jitreun lé yoh nyan bak peumaisuri. Apon tuanku cut Putroe Intan, Indra Budiman ho ka peureugi, dalam tika éh disideh katan, saléh ho jalan tuanku Doli. Ban putroe deungoe haba din dayang, neureuet-reuet pinggang, neuklik meu-i-i, neureuet deungon ôk tumbok ngon badan. Hai ulée balang ho tapeureugi. Hana tapeugah sipatah kalam, wasiet peuneusan sapeue tan tabri. Gata tatem treun óh teungoh malam, hana tasayang keupada umi. Alah hai jaloe peutahe pawang, alah hai panggang han rab ngon api, alah hai aneuëk tapeumalée nang, ka lôn jak pinang keu Malasari. Jéh mirik pulo jipeu dalam blang, padé ka jicang teungoh roh mari. Ngon apa gata ka lôn meubisan, gata hai intan ka tapeureugi. Gampông Krueng Barô tutu Krueng Nalan, sinan toe jalan tajak u Pasi. Allah, aneuëk hanco haté nang, haté lam badan bagoe geukiki. Aneuëk rimong bu ka lheueh lam kawan, aneuëk darut bang meuduro gaki. Sayang that aneuëk gata beurjalan, tinggai mak badan bagoe lam mimpi. Leumpah that ramé keudée Peulimbang, buleuen Ramadhan di malam hari. Allah, aneuëk nda Indra cut Intan, meusampoe sayang tan takeubah umi. Kuala Bugeng cicém meuenjang, Kuala Peulimbang jalan toe Pasi. Rusak lam haté reulée pikeran, ayah deungon nang malée han sakri. Jéh mirik pulo jipeu dalam blang, padé ka jicang teungoh roh mari. Ngon apa gata ka lôn meubisan, gata hai intan ka tapeureugi. Allah Tuhanku umu beupanyang, beutroh tariwang keunoe bak umi. Beuleupah baya mara ngon reuntam, bék na halangan beutroh keumbali. Padub na reulée haté lôn leukang, teungoh lôn sayang ka tinggai umi. Bah that pih ka na aneuëk laén nam, keu gata intan harapan umi. Sayang that bungong teungoh gét keumang, tangke ka leukang jatoh u bumi. Masa phon ubit bunda peutimang, óh watée seudang ka tapeureugi. Sayang that eungkot abéh jigrob jang, sayang that pinggang ka rhot u gaki. Watée lôn ingat keu gata intan, haté lôn leukang lia ban campli. Kuharab nanggroe gata peutimang, beusajan-sajan dua ngon abi. Kuharab aneuëk gata phon mat lam, kadang pih pajan óh maté umi. Kuharab tabalot kamoe lam gafan, gata seumbahyang óh maté kami. Kuharab aneuëk tabeuet Quran, bak batée nisan bak kubu umi. Óh bintang pari pakri lôn paban, gadôh meubayang dalam meuligi. Ka óh noe keundak neugrak lé Tuhan, naseb that malang ayah ngon umi. Teutap keubah mo cut Putroe Intan, haté sang leukang Nurul Hayati, teuduek haba nyoe óh noe silaman, laén karangan jinoe mulai. Pat-pat na karot neutôb beurijang, nyoe na salakan bék roh meucaci. Gohlom that cerdik keuritik nazam, harab maafkan pat-pat na sangsi, peumeuáh teungku keu ureuëng karang. Barô mulaan cit gohlom ahli, kisah cut Indra ka lama hilang, nyoe ka di Medan cetak keumbali. Geureudang bukét tinggi gunongan, jinoe tariwang keu Bantai Doli, mukjizat Nabi nyang akhé zaman, ban lheueh beulheueh karangan Budiman Sari.